Sib thooj kawg. Ui, ui. Ôi ô, ôi ô, ôi ô, tais ôi ô, ôi ô. Lawv tus dais liaj. Dais liaj pem tsev. Lub raug. Peb tuaj saib tso, tso kev tej mus nkaus. Npau taws heev os. Ntawd yog diab puab thawj na. Koj yog cab twb kawg kiag. Ib nrad moj ceev doog mas yog no tsis tau cia no. Ib yam nkaus no, hais sab tuaj sab lawm xwb ntag. Ob tug no ces nrog sib haj nkaus. Ua zoo na, zoo tas na. Tsis tau to tawv li. Kuv nyob sab nram Rooj Vag, koj pem no. Cov nyuj kub ntaiv nws nrau ua no tsis raug ne. Nws nplawm na, sawv daws lam kub ncaj ncaj cia nkaus na. Cov kub cawm mas ua ntawd raug ntag. Nws tus kub tsis laib tuaj saud li na. Nej tsis ua nej tswm tid ces kawg tais nkawd. Lawv kom tso kab tig los tom no. Xav pom dai nyuj zoo nej cia mus tswm ua raj ntug kuv daj mam li nkaus tuaj. Ho lub pov nws ces ib ti ti. Zoo tas lawm, yog no yog mus tej niag txiv neej los tsis muaj zoo. Lam lub zog, lam lov siab ces yuav ua li no xwb. Lam sib nyiam nyiam xwb. Daus heev lub ntas. No ces ib yam nkaus no. Tshoob kov niag tsis muaj zog lawm thiab. Muaj zog kiag li, muaj zog mas ncaws laib plab lawm. Zog tas lawm os. Nrau li.